Zaza yiğitlerine, Kürt yiğitlerine selam getirdim. Değerli rektörümüz bana "Şuma xeyr umey" dedi. Ben de "Xeyr umendîb" diyorum.